Hola, ¿qué tal chicos? ¿Qué Con tal? ¿Cómo una se ropa encuentran? Bueno, en pequeña. esta vez les voy a contar un poco de la experiencia que nos fuimos a un cerro, la cual estaban los restos humanos de los antiguos. Bueno, en esta parte encontramos lo que es restos humanos como Hay huesos. cerebros, Sí, hay huesos. los huesos de todas las No partes puedo de un ser enfocar. humano. En esta parte encontramos la cual también es lo que es la ropa. Bueno, yo creo que Lo tuvimos que que es con entrar la haciendo tumba, un así. pago al cerro porque si no nos hace algún daño o algún mal. Pero bueno, ya que nos fuimos acompañados de una persona que también sabe sobre Una este tema, tumba. la cual no Hay sé qué algo ahí habrá también. pasado en este campo, en este terreno, porque si es un terreno, Esta ¿qué es te una podría piedra. decir yo? Que está la cual está en una piedra, en dos partes. Esta es la que estoy grabando ahorita, en estos instantes que estoy enfocando la cámara, no sé si la pueden observar, es en una piedra la cual es profunda, así tipo subterráneo, y la otra está, la cual está al costado también de la piedra. Son como Ahí está. 20 Los huesos. seres humanos que ya partieron de este mundo hace muchos años. Bueno, me dijeron que también son los antiguos abuelos que también habitaban, yo creo que fue su cementerio, que diga yo, bueno, yo ¿Dónde lo está tomo el en ese otro? tema, en ese caso, que es su ¿No, primo? cementerio. Pero yo pregunté a las personas que viven en este Está por lugar aquí. que fueron escondidos, las personas, los antiguos, fueron escondidos, que había pasado un suceso así paranormal que fue como una lluvia de fuego, Central. creo yo, porque literalmente las piedras también son Central y eh, Guerrero. profundas, así como unos huecos, Aquí así, están los otros. así, ¿qué te podría decir yo? Literalmente no Aquí está habito la otra aquí, no parte de los habito, huesos. soy nuevo en esto, en esta experiencia. ¿Ven? Pero bueno, acá ya habíamos Mira, grabado lo que es acá los está más cerebros, afuera. los huesos. Literalmente acá ya se veía afuera porque ya estaba así al Hay aire estas libre. calaveras. No sé si pueden ver, ya tengo Son enfocado la calaveras, cámara. primo. Esta es la segunda piedra que está literalmente Mira, son profundo. calaveras. No sé ¿Ves? cuántas personas habrán muerto Son aquí o dos. les habrán arrojado, no sé, o se habrán escondido, como les conté, Este con la lluvia de fuego. No sé literalmente, pero bueno, les dejo con un poquito de mi montón. narración, mi experiencia. Espero que les guste. Esta hierbita se puede jalar para verla, ¿no? Ajá. Ya son dos. ¿Tiene diente? Ahí están los otros. Y todavía tienen diente. Como pueden ver, esta también es una piedra. Una piedra, la panorámica. Esta es la panorámica. Estamos en la cumbre. No sé si pueden observar. No sé qué será literalmente esto. Son restos humanos. Bueno, literalmente no sé qué sea eso. Son restos. Estoy completamente solo. Con un acompañante. Esta es la vista panorámica. Bueno, espero que les haya gustado. Un poquito de todo. Nos vemos en otro video. Chau, chau.